Сәлем, достар! Бүгін біз Samsung компаниясынан Galaxy A15 смартфонына шолу жасайтын боламыз. Жинтықтауына кіретіні смартфон, эджектор, кабель USB Type-C және де документация. Негізгі камерасы 50 мегапиксель. Қарсы алды камерасы 13 мегапиксель. Жедел жадтың көлемі 6 гигабайт, ал кірістірілген жадтың көлемі 256 гигабайт болып саналады. Бұл смартфон 6.5 дюймлік Super AMOLED дисплеймен ерекшеленеді.